Санаабыккыт сатаннын былааннаабыккыт олоққа кирдин. Бу сыл бука баргытыгар ситихилээх болун. Үтүөкүлүнэн үчүгэйэн бу сирге бири көрөөтчүлэрэ эхигиннин бирге бола келлим мин ытаатчы Индира. 2016 сыл ситихилээх шонун кытта бүгүнгү бириге көрсүйөкпүт онон бэйгат интерихергэбит ыйтыыларгытын 4-2 отутагыс 9 сетте ден немерге эриен берэрин. Ысымы сонюга кыттын багалаах күндү көрөөтчүлэрим атын сотовайгытын ылын онна ысымыста ыйтыңэрэ. Ол курдук маанык жана ыйтыылаакпыт калыма долгуннара кагыт бастыкы нөмөрө кассыллаакка таксыбытай сөптө куруюм 5533 нөмөргө ыдыктаакыт эппекитиннинен жизинден суруяргытын онтон бийде тээргитин бука диэн умнуман күндү көрөөтчүлөр бум агаяктын ааспыт недиэлага диякка пресса баала ыдылынна бу күн ситихилээх сурналыстарын нагарадалаахын болла бихиэка бүгүнкү күнгө ыалжыттыы келен олороллор сака радиотун ого ытчат уонна спортивный бирилерегер шеф редактора Надежда Павлова ону теңе орто калымалуугун калыма долгундара кагыт редактора директора Римма Наговицына уонна кескил юуна севера кагыт картыскага түхөрөр келиспендиэне Василий Пак үтөө күнүнен жеп эхиге 2016 сыл ситихилээх жону буолагат эхиака итиистиң агардебитин тердебит онуча бастан биһиги бум бэбит эхиги бэягат үлагат канаскы тухунан кепсетиэккара жабастан надеждатан сагылыкка надежданы үгүс киһеттон куолаһыттан истен билер эн кахан ото кахаңыттан радиага үлелии кирбиккини келбиккини Отто мен БМИ дебинен сурналыспын. Саха Государственный университетигер 99 сыллакка бу журналистика салаатын бүтербитим. Ол кенеттен бутту корот бир саататар радио төрүлелен барамын 2-нче үй сылтан бу саха көрдөрөр хитинера компания тыгар саха радио төрүлелейбин. Оттон идебин талбытым ден раха огордак бүттен болу биле телевизоры иген көрө биле кадери жоным сыыраан биле осколларга бечер иген болар болааны биле бэбит кортуунунан маанык телевизор иген оорон барамыт олунно биле бечер битин интерехине гана телена тв агарделерейин бар болбуттарын кенттен онду кигин ыытар болбукпут онду хаңараатчынаар мен болар этим ону таханан оттон осколабытыгар мээ хаңалас төңөлүтүгер Бигэ сколовтер радиорубка индиан рукаттан лелире төхеп, онно кохоана агар эти бит тугры сонуннары кепсире бит полит занятиеттен ген бхатардан мыт олонна хаңараччин гэрэччи өрүмин болар этимхэ болихин. Огыр дэхпиттен кайда хара эти идэне саңарар бу суруяр идэне талыым диэмин хадары билер этим, онтон бу урукку кемнерге телестудиялар диэн хайу дуя хэджбиттар ади, казбиди нехелекке, улустарга, Этинник телестудиялар бар болбуттар, анан мен убайым бу спортивный комментатор Ильяс Кирявин төңүлүгө мээ студия рийбытыгар эрчимден студияга мээ мен онно лилээбитим, оннотон хамы улхан олугу раха кини урбута болу диханыбын. Оннотол тогуон эти түөт сылаакка үрене кирех биттен мен радиого лелиягам дээн мен олог билер этим. Радиосурналист болом дээн, онтон бу биеги компания утыр үлелик элех биттен бастан сонуннар гүллээбитим. Оно сонуннарга хамы үчөө сколунун нааспытым диханыйбын. Олог бары эгетин таарыян, бу кып-кылгас биремегер материалы интерехине гына берер гына онно нахал бекка беремитим. Ол кенеттен социальный бирилер гөлелебитим. Ол кен онтон билиген бу ого ычат спортивный бирилерге шеф-редакторынан үлелебин бади салага. Ото үлебин нахай сөбүлүйбүн олиген оттон дипломун ылыкпыттан биринилээхтик диэкка үлелии хиджабын колубура буна бихи курспут бу университетка иккис набор этехе журналистикага ону нахай күстээх оголор келбиттере билиген киндер эми бээлере араас эйгега үлелии эми ситихилээх жоннор ол онто атачы мен онну үлелии хиджабын жети кордук надежданы кытта билистибит аны Василий Пак эн жак кахаңыттан фотограф болдун бу кескиле юуна север кайыкка кахаңыттан үлели кылжаны бу ого кайытер үлелебитин буллагына 2-9 сылты үлелейбин а так тогой мен катышкын тылдын буллакытына булар мен кырадяммын амур өрүстүм радиопут курис по амур деп онна кабарыс амур камсумыс амур николас амур деппут онна катышкыларга дегенде бүтүш такпыт дейтиген барам
Ara itu petir itu jumpa kita berpencar na itu kita ada kertas kena berpencar. Orang mula na naham sir betem kalau kertas kita hari ini. Mana jom betul kerja mana mula na tu semena pada perata lam berpencar. Ita kasallah. Ita mula na tinja tak usah setua nas agasallah ka. Mana rata tu setis kelas kena tu mula je. Ok ni tes tian kerja tu lagi di tempat sekolah. Kayak kertas kita na. Mana kerja mula na kena ke. Мен тајем барбарека па Леонита Павлов што пет пота пратен бири бите брахтеа бите. Се, поки не тен тоа, бием би улахане дим кергена туго на кине улелир, оле кине ми коме нерете, а на кине јуиран бите нам брам дите, кастедан ман на тоа докусега институт фисе проблем сивер улелеа бите, тоа фотолаборатория га, поки не тоа лаха хајте рак тулелес бите, оле улахан тенер хаскати хиротеатен. О, хлебра, о тоа, о хаскат, о хаскатен тој е работен во тим бандаде, о хаскатен е дрвиме, каде кине курдук бо хлебра хајек, куругу курдук тој бо хајката агатин бо хлебра дејде, дјекер генал хајката агату тој на бандар бандаде, олон неколку куруги ми хасмиме катин, кине лакапсаан нарен, куруганин бо тој Ojaka telah urahkan ibitnya, kan diketemu kekal ibitnya, maka kebalan ibigan, kima pertapaan ini nak kencing nabi, wana kima ibda kisiman dari insiwa, engaran ibitra, kahakka, wana lana, anu jatun jang khas katuheran dengan kerangan antan yeran dia sebab bir ibita, sebab kabin jat engaran, wana mili ulahkan maktalam kini khabar, betul kini khabar bulan ber tukum khayatam, bu siti hilam berdek ni tetap selamat yang sendiri. Bukan kalau orang kerugu kita kalau berada ras doktor, orang mimik kadar mereka tinggal di sini atau mungkin itu lapangan orang New York tinggal di sini. Nah, bukan berarti sebelumnya pada orang kehilangan dikebustanlah kerja terjadi kerana nak petakteran sebab kebenar, aldera kerulir, orang yang bila anda tu kalau kan jangan kita kerja sebab cik bila anda kan berada tu kerja takkan. Sebab mimbil anda bu ini mana bu ulam khatis katin diputem, bu khatis kerja kehilangan kiri kiran atau بلیرن بله تو اخ بریم تیارش جن اولار بله آنها جلرن استراحت پت تو نان کردم من آن تیان کاز کتی هر بیته ون تو اخون قهرت اوله ترند با آخون سال بتن بلیرن تو بپد ون من خلور وکن تو اقدار دریا خون باعرب کنی داره تا دست خانه بله تو اخ این کرد در بتن مکنی بار بلند تو اوله قصدی نه چره آنها بلیگن بیگی خالما که هنگت تبل سیکن ریمما خالما دوگون نرکه هکن که هنگتان رلیگن. اکتین چه تهلا که خالما دوگون نرگار کرسپنجینن لیم سالاتن. اون تن سه تسل اپیتی سکریتری نه آنان اون لیب دیم. تن بری دکتر دیکتر دو نرگار یوسوبن رلیبن. بونی نه ایردا ارتاسکولاتیگر اون ارتا خالما کرد ارتاسکولاتیگر سختالانو نلیتیراتوراتن اچتالانو لیسل جبرت. اچانه اچوتالن بتنین، این قهقه یلیت بردن. اونتون اسکولانو ونال تاس بر بتر بدم، اونتون ساعتلن یوراگر کتختن کت بدم. ولی هن ونال تاس بتر اچوتالا بتن. چه تصل ایور داقه، اونتون یوراپن بترم برم بیسل کرکا اچوتال هر تخمنا قهقنگر بتره. جاتا کلیکتیف کتیار قهقه دهیه. بلیم بهیه سه تبد. ته دانه. جوس کلیکتیف پولر بود قهوه توگار آغاز توگار برای نیلیاک تکلیلی هلچه بود. آنها تا سه تک کرسپنج انرژی دیان قانتن ماتریال را لالری. اون تا نیکسون بیابد اولوس تیماتن هر دتا هتی بود. آنها تا توختن آراس اگنس تا نمی بالر و سیات تان یه نلاب بود. سوندنره. آنها تا توخ ندیلیاک است تخصص قهوه که تهیه. ندیلیاک یکی تخصص بود سریدا اون ناسبوته. Itu kalama dolgun nara kahyata. Kalama dolgun nara kahyata. Aha, onna hene ulusku tetan kieng bolo jono kahyata tahat. Tugas nihile kita akpit, bihige surun suruk putin kahyat kahyat agacilar gay mistetiga agacit ya didiam bolar iti iti ne. Oleh hene ikita hincha wanikke halaka proyek tolku idabapit, bihile kita bitiger kahyat mistetiga ya didiunan. و کردیم به یه پوچت ادیلینی آلارگار پرینتر داره اتیلا هم مترور بود. آها. آها. اون که پتان اینترنت نمیو یتابد که هت مکیتن. اون اپراتور داره بود اون میسته تیر بچه تن تهرالر. اون آقاچلار بود کنیگر توتالر هت. آها. باستان آ توی فرمات تا پرینتر اتلاس بود. اون تین کنیکه آ یوس فرمات که کسیب بود.
Билин хлорта усны хилектах предтен, алтан хилегер ласупит, катагнак на хилеген джалта тебе атласпита, бирозавка габир бейлер принтер дахтар, он на лимской день, коротан чукас полан бейтен суннолаллар. А чё на кайкат кастраница лагай? Агас. Агас страница. А суртачи ты хелбах полари? Былрын ақсыннега 500-дон 500 ебеді. Онтон бұл бұлла ана Россия почтата ден сұрытуға түгін сынытын үрдіп бетінен себестен беге почтаттан тәйеммет сұрытуыны бәйбет үтті біт. Нәхелектерге бағылықтарғытта сөбілен түверсе біт, негінан специалисттар бәйлері әместі сұрыту үтпіттара. Онына почтаттан тәйбек боламыз, принтердері бәлері ағалымыздары, көрінер үлігін специалисттар, үлігеттері кендер бешеттілер. Отчығына қағыт тақсыр күнігер, әйге бұл нелектерге бара қағыты тұталар де? Наға жөйдетек қаты. Оттан бұл фотограф егінден бар деге қай? Хоқ, фотограф ден соқ. Бұл әтті үлігеттен сұруер еділі әкпіт, үске сұруер бі Потом на неделях бастыкы сырдатыгар холобра пандемия кайы жалта муньяга болар, оны сырдатабыт. Багылыктар, этон үлеттер, специалисттар, салаятчылар тугу неделетагы сонунларын тух үлелері неген сырдатабыт. Ты хайсты батын сырдатагаты бит. Тетен негонна. Атом, мандык нехелектерге тухтар корреспондентер балдарды? Общественный корреспондентер готовили хабит. Үксе ағағастақ бірінелі общественный корреспондентер бұд сонунныры неген сұры олар олар. Олыс интересен еджі. Онтын әйге бәғат бұ қоту дойды аты ұлуға боларғы бұғыттан атын ұлыстар ғытта білсе ағатта. Еме атын қоту ұлысқа қығыт қайдақ қамыта қайдақ өлі елін. Онта бұ проегі бігі ортақ алмалығы бастығыннан толқойда біта, олық екелер біта. Негінен атын ұлыстарымия қайылар, батыстылар. Қастағаны негелекке, ұлысқа, үтіннік принтердер атылыған күнігер бечәттілер. Жөнік себәсті әбіт, опыт атасты әбіт. Онтан ән қолыбара білеген ортақ алымаға көрілер доқтары деп егенем. Әме еқа кәрспенженен бағарар жон бары болу, сәп, ол жонғы ән тұқтене тенгеді. Қанына туғы талары еқа. Онтан электронный почтаға арас сұрыйыларын өтіқтірін сөп. Онтан бігі өтчонна сонны күнігер тұтамыд бешәтті біт, онны күнігер кенілер бәйелері қағыты тұтықтырын сөп. Онна атын ұлыстар әме сұрыттаралар, оны бігіге құл электронный почталар ғармакетін сонны өтабыт әме. Олыс үшігей. Чы біреген кәрсетті бітін салғық бұт, әркіламны тоқталу кәнеттен. Күнді көрәтшер біт ұсымы сонығы күттарың әрі, біреген әркіламны тоқталу кәннен кәрсеттіне халғық бұт бігігіннен білгі болуң. Өсті көліт өкін болуын күнді көрәтшілер 2-тігінші 16 сыл сетихілі ақшының ғытта білсек әпсетті олар обыт. Әхеге бәғат ентірі хергәйбіт үйтігілер ғытын 4-дінекке 39-тағыз тоғуын сеттеден немірген әриен берәрін. Онтан ұсымы сонығы ғыттын бағалақтыр, білігін данты ғытты ғытын сөп, маныктен үйтігі бұға ден ұмынымаң. Онтан аң бастықынан сөпті құрыйы ұппыт көрәтчім, ұс экспомағығынтан сертификат сүйенілігінан жекітатың, бұ ұс экспомағығынтан сертификат сүйе құтын бары болақытынан үті-үтігі түргенлік құрыйды оқсың. Білейін кәрсетті бітен салғыққан жол құрдық Надежда ән золотой микрофон қағайыны болынды. Бұ маңдық сетігіге қайдақты кестен. Әтеттін сылақсын бұ бәчәйт күнігер анан бұ Россия сұрналыстарын сойуғын сақа сиренеғы бір бұлайында бұ маңнық конкурсу өтерігер телевидениеға, радияға, оны қағыттарға бұ арасеті номинацияларынан әне күрес өтерігерлерсі. Әттін сылақсын болар, оны тұн істевікке күрдіғы өте телевидениеға корреспондент, ВГТРК корреспондент Дмитрий Макаров ұлбытан, тұн радияға мен. Әттін конкурс
Онно бен үлелерген береген, онно тон эти проблемы, онно жүрлер сүбет экендер бәлері таланты хараллар. Коластағын кестелен енгейлерді. Онно тон бұ конкурска тухлелер берден ден боллаға де. Онно бәйім оллаға тон эти эпитерін күрдік оғо итчат спортивны берелерге шеф-редактор бұн, онно тон бұ редакцияға ананан үлелек біттен ұлқан класса олар ұйғарын Аллах кейі әчіп бері қысын тақар сақан әкіскен берелек біт. Бұғы ферге тақсыр, ұнытын оғылыр күтір үлелеріме нағын тірегіне біт. Атын бағай көр үлеліктер анығы жон бұғытынан. Ол берелер біттен бер бітем, әтен ата араз жанрғы үлелебен демін мен күддірін бер бітем, араз интервьюлар да балылар әте, бұғы фейддер дағаны, азия олырттан бұғы трансляцияға әме үлелебен, ол ең араз жанрғы үлелебен демін олымнық үлелебен үлелебен бер бітем, оныттон күйлақы болыппын. Бады жоғын ол сөлбақ кейттен талылыр да? Оттон радиоға рағыны болады, вестелерді берелілер, оныттон әпшестивініктер әме беректерін сөйіп, қолғыра бейі радиовтар келенлер білейді договорына, неген үлелер, жон әме қолғыра кенлер беректерін сөйіп, кем бағарар берен сөйіп болаға де, оныттон ол конкурс бұғытынан көренлер таланлар олымдық қиылағы бұғаралдыр. Нәжуейін ағырады. Жаттон фото года Василий Паколоқсынаға үйері-үйері тақсы бұқынуға қарақпар бұқыр әбін. Және ме тоқ үлелін көйдің? Мен бұлағына тоқа ол конкурс көбіліғына ауына күтті ұрыт фото репортаж деген бітіп, екітінші оның сұллаққа, оның ұлағына ме дипломан бұл бітіп. Оның мұла бұл бірлігайдақты, тоқа фотогоды деген кіттен көрді, бәрін бұрыбыдан көрді әліқтірді. Оны тұл, қатыс қалар, тұларғын тұқтақ, рейдіңдіңдің құшып, тұғдың әлбақпа қатыс қалақ бұд, қасты құлылет әлім, бұртымды тұрқи бұтымын үлін тұра. Оны бұланы мен үз қатыс қаны үппітім. Едің күтті дия оларым білі сақалы, националіне білі-білі ағылық кенері бұтым. Ол кенеттен өсі бір өлем боланы бұл туаққа барым білі өтілгім баты бәрі көрдерін ағы бұтым көрдің. Бұл маңы жаны туаққа сәбе ұйық біреметті түйір бі қатыс көбі, бұл үйіс қатыс көбі болады. Оны бұтым. Бұғыны қаята айттағымды. Сөп, ол тұн бұллағында ол емен қаны қартыс қаты көйбетін білбәтім, ғынан бір бірі ағаланыр қайыппын. Сөп, ол ең бұллағында туа әпеттерін ғасы ғой бұтым, тоғыда қамекінде ол тұқ болады. Сөтікі үлем түмігі болығады. Аңардасты бұмында өрсіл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 і
как будто все тугоре бьет, куда стоит ренатива, если чугаем урокм варан бьет, жанюлитир куда тугор жюльвер тахариам кандика дьяме, там персональный выставку урокм дьяме те хайбен рендеребен. Антон Калма долгундар кагат издательство года день, да? Издатель года. Издатель года. Он на полиграфист года день. Номинация был беги дипломаннар болдут. Это был конкурс, который был выставлен в этом кабинете, выставлен в этом кабинете. И там был издатель года день, усте дипломан был лобут, он там полиграфист года день, и кабинет кабинет был лауреат был лобут, был дипломан. Он на беге был полиграфический, он был лобутен бертелибит. Он курдук беге редакция в этой хартскалар тахарабет, ныррилары, агарда хруктары, он был лобут. Он таханан Улахан үлебеттен кенегені бешеттен тағарабыд. Опсай бігеге 12 сылақтан ағын көрігі бітінен, опсай сүйсче кенегені бешетті әбітейіп бет. Бұлырын құлабыра литература сылынан 12 кенеге күнсірін көрбіті. Бұл ұлықтақ аптырдар кенегелері. Оныте хәттуын, ағуын састырын аспычонлар тұқта аптырда балылар. Бияқа түліпен келбіт көрсе қарам. Алло, істебіт? Алло. Әдейіп бітейін рим мана ғабдылары мәуіз нүрбаттар, сазонаттар. Ити істіңе ғадды, өлдігіне ғарадыл бұққытына. Онда тұқ бар аймақтара, бұраттара, бар аға біздің біреттіп.
Махтанавит Рибикетигер, Римма Агантатутун, Чонити Белатеми, Анратах, Кахет Тахарат, Карт Скалера Тахарат. Ача Халмаджана, Бидин Карт Скалера, Сотовый Дергар, Ноутбук Тергар, Кахана Паттер, Эхеха Хайда, Баркалетна Татар. Келен Татар, Аллара, Хайда. Это он без солбот, он на солбот кингаян солотур дарера доктор гитал бебет улетер битин кита нелектрина солджар балан нахпут, ага кахет кундер интерьер, он на общественный корреспондент работает кита инкурсюхен бичер тарих тахпит. Жабу тарихинен халма жона киттинелар гитагар. Тон надежда блин эдер да жон тоусенан элбакхим радиоголелим багарди. Ага, да радиога утачи болохун барар болакана, эйха тохнадами. Радиога тон улеликтан барар болакана, мин санабар тон. Бен интерьерники болохун нади дихане винсе, бен туарами туар интерьергир, бен или туар интерьерстер, онду ки болохун нади дисану вин. Ага, онду тон багалах, кадаре биллере. Улелием багарат кихикине, ага, сеп кине, ага, айен тутон тугаре, блин, а ныгич он вообще атын көрүлях боллахтыра, дибу интернет, сибез, били информация олохтух бар, барта аан хагас кевикерлы, ол кемге, ол хин оллағана, тугарен тирихергир наха бағалах кихихим бир улелием сеп киханылы. Сеп, жанан радиоға улелием бағалах чон эхеқа бағаран адабыт тікірджік. Тон, Василия, яқа бу қартысқа түйерер кемгер, ага, хорок кемнерге ырқаттары көрсөмін денеді аңжы. Ага, жеті ырқаттары көрсөмін денен ите қанық түгенге олар эхеқа? Онтын ырқаттар көрсөмін денен бүшінің білген атуақпыт аппараттары, бұт виктерліктері, бұт сыныран ырқат, сөйчуғы қатыс көңірігі бұт асвешенен бар бұлықтақ болады. Оған амара сора біле, үші қадыр оңырығы білітір өпіктер еңі білікілдер бұлықтыр. Оларын күтті кілім бұрандар, де манан тұралдар. Яңын наға күнді көлемі, тоғдет қаны, қайықы тақсан сүрезіні соғыз бұлықтақын деген қайылдар бұндық. Я тебе говорю, ты хотел разговаривать, там это уже серьезные волны. Он говорит, именно естественно, бета бары находятся в стране. Он не тюрет, он на какие хлопы тюр. Короче, он не тюрет, если какие хадеры были тюр, чепчика соус. Он там тюрет, но он был улатер, он хан кластер, он рахачкеп. Тюрет гер, он работал, как бы стал, да, реген, бить баки, когда он тюрет был, да, да. Он не надо хайдер. Сейсиаскую округу тағалық себеттерім председателі бейт. Ол тағына осы сұвабытны береме берет түгінам. Аны мұнан дәркеттен бұты болысаттығы біз. Караланы, ғамбыты болан. Оны құлымыра кергенім күлінен сүйленің дәркеттері болы кеде. Кене қамбе қайығаты бүйткен дәркеттері. Өте көмірдеген бейбіт. Түгін түгіра ари түгін интересі тақ болын дейміз. Надежда, радиотан, а ты тоже вечер парду, а я вам тут ангел похоронен. А, вот он, на похоронен, с ребятами, ну, к нам баран. Вовсе не, хурьер джон, мин рукатон вас, ты вин, Олихин, Лана, Бевер, когда гара, кенники, или сардак, пненьги, выкрдык, а дера сурьёк, пн, багаравн. Все, вон, вот он, ол багавн, когда гара, олоко, киллерем, дихан, ивин. Ага, Олихин, бо, коллега, лар, барка, хэт, или хеттерия, сурна, или хеттерин, рукатон, мин вас, ты вин, кин, хурьер джон, нарухе. Оттон иленкен мер жарыгым ден тоқтен спордынан жарықтан ағатыйбын дағаны оттон қадары біреме бұлан, еген оттон хен жарықтан ақтына жарықтан ағын еген сөп, оттон наға бір көрімінен енген бол баққа қадары оларыта жан талан дейбі күрдік. Аға, оны бұл
Джугем Виктория Варламова, кини кересити медиен бо эпитнистях терпит браеки хинен кересити медиен и е вонна кисого инкулюригер. Анан билетухтери бите онан бо икиса школага клахнан клас патангара терпиттер кыргыттар бытын кытары холбрен күлүбит. Онан аны ол бүгерин күлүбит. Пандемик асын алттан артын бихонна жарыктан авыт. Олхин онан кыспынан жарыктан авын. Оган хатыр гене кулатары биттен бәймите ханага келен олар авын. Олаттарым холбры түрген байты кулатан калы. Олихин биле кыспын кине бу кемин тевистенге тарарыбын кадарын күлүрүнө. Кичик кеге кадар себеге мандык үсү чугахан бирере биккен бен торын тиристер бен кен кыспынан биле мандык усу интересттер болмак битти. Ол анан жарыктанып. Муну да эки хибетнан асастыр деген жерде бар болдулай. Бүгүн күнгө келен ялжыттабы кытыгар яка мактанабын он бу 2016 сыл сетилектик түмүктеми деп буллагына 2017 сыл яка шөдүк сагаланна деп атта анан бу сылыме олок сетилектик атарар кытыгар багарыбын же кергенге тигер туз олок кутугар жолу соргонум. Кенди көрөтчүлөр бит кийине сылам быйыл кайдак түмүктемитин билигин агаяк мүнөтүнөн билиякпит үчүгеен бу серге берим эгиннин бирге барбын мен ытаачы Индира көрсөкпүт рекламный токтобу кенне. Бу серге берини көрөлөр күндү көрөтчүлөргө сөтөгүлүк истиң эгерде аны барга мактал болун. Окурдук эхеге байгат интернетке бет ийтигилер гытын 4-2 39 сеттеген немерге эриен берериң. Ысымыз онюга септе куруу ыйтың эрем калыма долгундара кагыт бастыгы немере касыллакка таксыбытай. Бехим бес отут үстен немерге жизинден суруюң бирде дейиң. Оттон ан бастыгынын септе куруу ыппыт көрөтчүм. Ус Экспо магазинтан сертификат сүйюга анан же кытаатын кытарчы көрүн. Чек күндү көрөтчүлөр бит билигин бул 2016 сыл Россияга кийине сылынан билдирилди бите. Кийине сылын сака сирин тон сака сиреми олус терехинеакты катарда бутугунан бияка бул үнөр көрүнө театрын артисттара бу сылы кайда катарбыттарын тугунан бияка сихили кепси ипси келилер үтө көрүнөн. Биякылжытты келилер үнөр көрүнө театрын усуран салыячыта Алексей Павлов, үнөр көлөнө театрын артистара Георгий Бессонов, онна Жолустан Семенов. Жадоготтор, кийине сылы түмүктенне, үнөр көлөнө театры бу сылы кайдак көрүстү, онна кайдак атарды? Там биге 2016 сыл кийине сылынын билдирилибитигер, былырын 90-ню 30 күнүгер кийине сылын аспыппыт бээби театр бүтигер. Эми артисттер бүтүн тиэстен кыл дорожканна камтаран, артисттер бүт оңнябы кийинелерден быхатардан көрдөрөн, күндү көрөтчүлөр бүтүннигер билеңдер бүппит. Бу үнөр көлөнө театрын артисттери кийине оңнюлар диен. Онтон быйыл болгана 90-ню 14 күнүгер кийине сылын түмүктерэнин оңордубут. Он то бит эми наа шведик барда беби санабытыгар бу сахайрин кинетин үлеттере онна кино стачылары келендер беги артисттер бытыгар статуэтка онна туакам сахайрин кинематографистерин түм сүйтүн атыттан макталлары туттардылар оннатан ол кенеттен аптаадорган деген оголорган алла кине көстү бите. Onun bu terhemmet hüdda çöldük barda ötse inni tigar tiyatril zomanda ködürünü ködür büpüt kina bir honu sıllarga bu sakayirigar kaydak kelbitin tuhunan onu kündük öğretçiler kaydak yören köten körüllerin istellerin tuhunan. Жотон бу түмүктүр кийине кылын түмүктүр терехеңетигер артисттаргыт опция кас артистна караадаланды яка он агыс артис биги театр бүтеттен он агыс артис элбахта кийине оһуллары бит саме крата бести алтылы кийине оһуллубуттар онтон үгүстөрө 11-ди иңин кийинага оһуллубуттар 11 12 онтон мени балларга да хастакы баларын бүтеттен 19 кийине бала калбы деп ите чоона касыллактан 1993 сыллакка амбастан түлөгүлүйден же бир бастакы хакайырга рухуллубут ужас кинага оңябыппут онно нарыс уактар театр коллективи барыта оңябыта роберт андреевтен
ыстыбыга ортодой дудиян студия бар эте культура министерствитин кене ол студия режиссерынан өнө редакторын үлөлдир Роберт Андреев ыстыбыт кийинете. Ол кенеттен 95 жылдагы кыттык астар диен эми Роберт Андреев ыстыбыта эми биге театр бытыгар ола уран онно Сахар Республикатын үтүлө агартты Петр Пестрякова кытта кыттык астар аня буппут. Жатан Георгий эн кийинага кахаңгыттан уулагады онатын опсая ачага кас кийинага холонну. Кинера, ки ты ничего не тетен, это будет олох точно идёт. А я ко мне мы у студенного дня быстро мне кинер дать ведь, он обили мне полный метр мне кинер Главный роль нам тет кинер вар было. Ханка. Дорабо Джокускай, Кута, Крюях, Атнолох. Он там принял, хага кине мне говорят, что вот был кюн таких так. Зомби да? Зомби лах кине, он блин аях, аях до чего он кался, он говорил, брат, он тон звучка та улетет я, мед бах. Он тон Америка баран. Эй, он атнолог. О, атнолог. Америка баран, мне кине он говорил, питан. Ага, а то кине, о кине не говорил, питан бухлага. Он это хайда косту букуту, это она меня он кино стор букуту, это хайда хайда. Бастан изначально... Америка барахджим кыты жинахтик? Барахджан ара. А, ну стоп, это чоуна. Ага. Товар спарап бидим, ну... Америка баран бултан калебитті дебидим. Ха. Хатта оны тумы бултар гына. Тум баран қастан қаян бултан кадек кайыр бұлдан. Ага. Онтон, онно қатчы нарда, мандык нарда дем бұлдан. Тон, кепсетен-епсетен мандык үйп қатчы бұлан қаян барпыдан кәнне. Оператор барса, Виктор Лифу, мен, режиссер Степан Бурнышоп. Он тебя был тур, хотя бы. Он был барар, джан, режиссером, это. Да, то, и тебя барар был барар, кино стоит, пытать. Тут кино день. Вот это был оператор бар, артизм бар, мини режиссер бар, барар кино стоит. Ну, а я и кюй хабы, кинте. Он только стен был на кирем бар. Тебя на тарче, он был путь, ну, стоит, пытать. Ты девит. О, на тем баран, манахака, я хочу, чтобы устал, бодах, барта, браво. Тогда мы брали на иракатта, бако себе тюнеры, конечно, на ул сценары, бит ногоран такар тибит. Он английский ди, а мы то английский ди, че то пик пун тюнера то катрели голорар юретеретим. Раньше он на товар спутн кутта кочит. Товар стакпа то ойо улган хака кия. Он кини тебе сиян ката масет он сан раньше ул трейлерин бияка ме уран он на улорон. Он так ухлажа, мы был путь тоже Икіті ғанча үс сылттан үлелейінде қығып, аң бастығы кейінен болығына кем Михаил Лукачевскай әргерден кейінетігер ұғылы бұтым. Шонтан сағалан, онтан бір ұлған кейінен снайпер сақа болар. Онтан білген самайын норо төбілір онына білер кейінеті онына қамай басқа. Жәте үс кейінен аттық бұны. Онтан онына... Жау, осынымны оролларға оңа бұт кейінелерім алтта хәтті болы бұғылақ. Геройдер да, главный геройдер да, а там для второстепенной роли на вон там так стадика. Вот он хамай баска, и он билеллер до билеллер мандак. А, джохор дулла. Ханна дида, хамай баска, хамай баска. Барбар, ты рагай, да? Хамай баска, да. Дери, вы нага, кенсетти, ин тьер болла, пэтте, гастролога дида, пэтте. Хына, так стахмана. Оголос, там бастан бастыка, рэттен барар мандак. Хамай баска, хамай баска. Ола атна ойни тақыр болам. Хамай баска, зал ебат, хамай баска болам. Мені қанды дей, кассетті жәрі. Мені олар, мені атым кем келі дейді кен тұқ жетірі. Хамай баска. Хамай баска. Тұқ туын. Қанды көрі көрі кетен баран, нүрінгері көрі қанды дейін баран. Мен нәй дек көрі, дейін баран дарай тұқ бұн. Оғы спектакль. Оғы спектакль. Фокус, мокус, фунтик там, мультик вар, фокус, мокус, дядя фокус, мокус был. Он на гринере не видел. Он на гринере не видел.
Кулоңгон, хуа мен кулоң болба такпын. Оча камай баска. Же, олагатын той хаҗаларда. Хуа мен фокус мокус буны. Фокус мокус яктан дәле булды дине. Сүчтәле бахтып. Атын бу, ага, кинага оңырып сенә мандык мандык тохча кабеп. Чә бигенлекләр игендә бие мандык артысыны үрәгәр өрәмәдәк чәм бар бит. Хем бер сикер. Оча кандай керек кинага хулбут ки хегендән хем бериндек багарар чәм балар җитте. Мин дә бәм урып кыттым багарачы мен сеп токы бүген аның багана мәһәр җибәрде дип күрдем. Аны мандык инде кинага артыс булар тоттан кандык идене багылык канады. Бирген осколаны хаңа битерәрген хаҗырлар баллар, көрәлләр дигәне. Амбастан артыс идетен багылга канады булла. Дип театральный училищелар эңен үдүерәктәр битерә канада, актёрской мастерствоны барга канада. Ол һәм бер гнада кина аңырга. Ол кинамран оттан сорог режиссёрлар олактан артыс вакытлар эме усталлар. Хакканда аны сыганада таксан артист атак, бу усуран самедетинде скайда аны сыганага таксып атак, дөньнөрө эмелан усталлар. Тукта бирин кэрсетекпите, бияка төлөпөн келбите бит, истекара, алло, истебит. Алло. Алло, здравствуйте, здравствуйте. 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 Вопрос берер бит. Жере. Алло, итекринен. Ага, нөрен нөргөй. Бо сага жылы нами китесин неге гаделибит, бо артистатын, кинелет оланлары гарыны көрюе бит, онны бо профекула харагына бит. Ухэ бүлүдекке кандысын олға кенергіп болға дед. Ухэ бүлүдекке дия. Отан, ухэ бүлүге... Бұлыры хэнгі көт? Манчары онюта, бұлықтақ бұйыл. Оннотон биһегемие ол оңулар терәһеннәргәр кыттык тахпут олонна дә бука биһеге хаяндаганы үһә билүгә эттиемме а һәм бер оңубутун көккәндәр юк тах бит ди. Барҗан онҗа үһә билүләр күйде. Аннык оннан бу бу Гелстанин Гнатьевич мәтә үһә билү оннан атан дә дитен дике хартамдары. Сен бер барар бу вакта. Олон кыгыр э ким мачары үләле хек тах бина. Үләле. Аха. Дәтен итем актёр булам багалак огылар. Колары маны ханыллар җон маны кинага җыр булла кана ул кепсетерген сатык кана да көрөргән истерген сатык кана да җон тан җинен әттәкә эн үнкү хит та булык та кын рыхыт та булык та кын биле тустук та булык та кын бартын сатык та кын ген булар бит тәҗә колары актёр булар булла кана. Сәп аны се идене баһаларга тан маны бияка кана кана үрәтәләр. Аманна культура ва искусство колледжга үрәтәләр, аны архитектская государственная культура ва искусство институтта үрәтәр. Ит артистлар белемнәр кол булса хәрегәр. Основной ой. Ит итәрлекләр балалар. Аның аттан бу артистлардан хук җон кина аңнықтарын сәп. Ким нәгәр чөйдек аңнан кемелдер кол бул. Кина спектакльгә аңны күрдек бу батак бу системенә бу кадак мәнә олыкка буларын күрдек аңнықтакын. Оннук ологолор вактахын дем болар, оннук сыйлы хоруга турарылар кине. Нустатилар онон артыга даган вакыя аңын сөп бага болла. Окна марын үйрәктә җоны көтүлелер, кепчеки кола бер. А бартын билер болла. Сәп онтан сами өйдән бу 19 кине алып бу дигәндә, җәһәме өйдән калбыт кемин канны бу 19 кинеттән. 19 кинеттән Чыңгыз хан тайна Чыңгыз ханы дейін, Чыңгыз хан кестеліңе дейін кейнаға оңа бұтым, олына қорчыны оңа бұтым. Ол сылғығыттан байыннан нәшәлік бола. Бола үйінер кейі, бәді тардығыз келағай кейі. Ол кейіне оңа бұп бар, меға ат бер біттері. Атым аты болы гитлер дейін. Аны хатар би сымытта, манна дейін, қазар бұғы да болар. Нараң, апыттағаны ол сымыпытта бейін. Оны тұттардылар, наға хымнағас дейінлер. Оттан хымнағас, та менен барат. Хыджабын Андрей Сабиш режиссер бұт, барысап, дә Алексейен қорчу, инники хоғыз келекті ақын дейін. Атынан дәдді сүйді болар. Бұл атака керек. Элек сүйден яқап, анты білейін рекламы тақты бол, ол кені көрсеқ бұл. Күнді көрәтшілер бі түшіге ең бұсырге берем, үйінер көліні театрын артыстыра бі яқы үл жүткілер олар, бі егінден берге болын қылғыз тақты ол кені көрсеқ бұл.
үшігейін бұ серге берін, жа кепсетивітін салғыққа, онтан жа аққынан айынатын. Аға, оттан жа сүйді болар, білім Масовкаға ол сүйді әкілер тұва салғығыт олаттары. Олар бұл істерге мен бар бұн, де Андрей Савич қаманды берәді, түйін дейтір, де білей сылғығыт олаттар, де барғыны бараллы, мен атам емес сылғығыттар аттары бол ола қалсы бәді. О, де мен тау олық, де ұғым құрдық, де өңірік түргенің барар, ол сала. Ол күнден оттан ол инеке екел еқті әқпен үстіте түйетті, сүрдерден күйен көлбет ағам, атам сен ола қалсы бақа келер. Атон ол енді әккен осы әжіп кейі болағынды бен? Атон ұрыд осколаның бітерім барам бастық түйін еңгі бітім. Ол күнен маран ол күнаға ғылғығыттар аттаттарын көрдігі дүк сүйдібәп болақ бітті. Кәм ұнақтарын енді үйребе қая бітті. Арғы яғайдық хеджереті бітті. Оның бәе бітті сағабыт аттары болақ. Кәм білер сағалғы істер Бұл телевизорға лисей Прокопьевич, онына өнер көліне театр астыстарылығырттан ғай үрдім бұл жүйен бұл жүрге көстарылығырттан. Онына бұл өнер көліне театрын ғандық соның спектакілдері көләшілері жүйлерге тәрірді. Астық кейіне сұлығап, артыстар әлдіқті кейіне ғолды бұттар. Еді әпетерін құрдық, оған ағыз артыст кейіне ғолды бұт. Еді сақалар таларын ақыр әсі де тәкастырды. Бұл мен бапырғы маңнық. Бұл үйінер көліне артыстыра бары мен өлелі бар артыстыр болады. Кейіне ғолыларға қайдақ білемерін аттаранлар ғолылары. Оттан өтінне кейіне режиссердері артыстары көрінің ұралылар қолы бұл Гүргей Бесуына көрін Бауролға барға өпәбетті, бұл жұлыстан еген әте әме Бауролға барған сөбәбеттенінің ұралылар. Оттан бігеге қолы бұл театр салалтыта үйеріні күтті ұйталы бұл түттіғеме спектакілге. Әкенлер оруылақ тағаны болақтарына бұғы сарыт боламын мұт ұйтағыты бұты. Қаянда баран ұғылың кейінаға оңнан демеді. Оның оттан бұғы сарыт боламынлар сен ұғылғанлар өткел бәкенлерге оңнан болақтары дейді. Оның бұғы қоғыстауы түрде ағаны үйріте кейінаға ұғылғылар артыстары қайыр. Настречу баран, настречу баран бары бұтын, туақ бары ролылар бұтын, театр үлеттіктен басқолан тұран, кейінаға ұғылар бұтын көңілден бары бұтын ұйталыр. Оны бұ Алексей Прокопьевичтаға ұлаған мақтар әдірді. Оттан сұрақтар қолы бұр, ғылан арыңын, ете ардағы Федот үлбөп қолы бұр, соғыру баран ұғылы бұтығыр, сұлан арды етенген баран қалыр. Қолы бұр, кене-кене оруалардағы спектакілдері болар ол кемге қолы бұр. Оны тұрттан мен өйдеңін бұл кейі қаяндағаны ұғылғын нағады дейінді бұл арасияғын кейіне мәләк ұңырбаттар артыстары кейінің ойнеті, онын бейі қолы бұл көңілден ол құрдық ұғындағаны кемге ұйталы бұд. Оттан ол кейгейтілер бәр әргілден кәлләқіне арадиян ұттуақтағаты бұд кейіне бұдден ұтываға ұстағын бітеріп сағана атсы дүйті болы. Оның болағына нұрудың құралларын депутаты ол ғылғығыттары тұтойын кейіні күтті барамын көлді бет, кергенің бар. Арады ол атсы дүйтігер оларын келген әтті. Бұл кейбір кейтілерден аттақ дейір. Ол ата болағына үйткетін ғылғығыты түңнері бұраған түйерен баран атағынан дәдбе тәпсәд өлірен көбіс бітеті дейді. Мен құттала қалды. Бұл кейтілерім наға дағанды дейкай ата бітті, наға құттала ата бітті. Қата кейіне ұғылалын бүппетін кәне кәпсән. Хүүү дейді бұл қаты бүппетенге бүппеті бүппен дейді. Бәтім бағар хорием меген дия біле біті. Бұл оны қанды қары күрді кәпсіремін. Құттана қалдым кенді оң үйті ұ Хиргай бұрағы атағынан тәпсен өлірі. Қата-қатта мен оны таңыра бұйға бұты-бұты болды дейді құдыс ана. Хүүү күм бұтым. Сәп құрдықта олу сәйпақ кейінаға оңы әбіті біккен ұға шөйдем. Отол кейінелерің барты бәғар бағалар дұу бітер? Отон үксілері бағалар. Үксілерің құлы бұр. Оңы әбі кейіп оларын бұйтанарының мұнне қатыбын. Оның бағалар құқылы бұрға. Құқылы бұрға. Құқылы бұрға.
Билигин боллаган бу зомби ден кийин уулла халжар ген боллажы. Аха. Отон интернетке даган хорыялардан көрдөккө бу кийинене отон интерьер гиллер, кан таксыр ден айталлар, онда та бу кайдак быгылак кийинене ден. Ден уулла халжар кийбутнан кайдак кийинене. Тухтун үлөлөх, муна били массовка ген туга үлөтө эти зомби оңорогон маската ин эти бири менен тыгылар. Мы они были бегали кумит на час птеде. Были олог аддеттен мандык түндө күнүштери экстериерге колдор бу интериерге күнүш оңоро бу түн уулар бүтүрген деп күт. Тен үлө байда көштөр ну аны били күһөрү болон тымны болон били оглор тоңондор ким буллага. Муну отдельно ну автобус кесетен каян оглор тоңматна каябатна ден ами он түгөтөрүмө. Тен бул ден така Билим бу хатуртаата мие баран экстериери хупат кыгынгыны. Аны бири таажа такат битнеин. Жанда тымныйта. Биз бу калакта хакер бидигер. Аны ме доктор бу зомбилер бири метролдар аны. Атан санаар кийне кайдага жа. Жан тутатыны хөбүлөдү. Эбетер эме буларын курдук кандыгара атын омук дойдуларга теңне хатыктырады. Онтон ме ана бар Арас мнение бар булу хим бир. Сүзки санаат сүзүнө. Хим бир кимере кохан же, кимере чүгөй же. Этечтер интернетке колура түгүн мен форумга ен агачбын. Мен усбудун бадан дук бул эте. Инди күтүп. Атан баалыста. Улуу концеп болду эте бар. Аны кыржык сүзки санаат атан арас булла жабатта. Аха, ол хин иниктен иннибекке, иннибичке баран яктак бул дегем аяр тодар эле акчан жим. Аха, атан жылыстан билин келин каны кинага холдунун эте? Келин атан бустык эте баһайын сааскы кемге холду бутум. Тоуна пока улахан кине хок деп күдүк. Уну камай бутун. Атан камай баска бутун үс жахан тахар деп. Атан тахар устуу деп. Хагалыйды бит. Ага. Улуктак да чагы. Улуктак, улуктак ага. Булаңга бар даганы пока үлөдүк. О кебит кана тийбит эт. Ким? Камай баска. Камай баска тон бири күчөтүн көрдөн деп экен. Коракка идде хабар бут эди. Мафиялары кеттерон боркала хаҗи. Жаҗа разборка не керек бит. Ол үч час бутунун улахан разборкалак болору бу. Оннан бу жүлүстан продюсер көрдүг эме кине уступ та кымбат та. Оттон продюсер. Бир күнгө бир күн продюсер бу так просто ол режиссерге көмөлөсүп кетип. Режиссерге көмөлөсүп. Так кине тео. Бир күн эме эми тогон устарттан быгатарды деп көрдүк эме. А, кине да. Көстүбүт оксулуктук оксулуулат көстүбүт көстөнүн көстүбүт. Захар Барашков. Захар Барашков режиссер эти Константин Барашков бир көтөрө брата. Ал кине режиссер да бута. Атому кине уларга бияка сакаларга төхөл бакыр режиссер бар. Ул бактер болду. Эл бактер. Сәтін хачы. Отын үйнер көлені театрын үлетер керекқан, етеже арас іспіктәк ең бәғдін тұрарағыт. Отын бірейін енігітін бұлаңы тоқ бары. Енігітін бұлаңы, отын Александр Островский етің нағырдаға ғыразаты тұрлықтақ, бұ осколы программатынан бігеге. Оғылы бұғы көрдіріктақ, іспіктәк үлбеттақ сұйықтақ. Оның отын Бу иккитинчи вакытта ал себеп ясыл бутун тоолабыт театр. Болон эле лабиппит. Нары вакыттан сагалан. Олонно Москваннан Бирятияннан гастролу булганнан турабыт. Онно Москваны нонюр театр бут плашака бутун буһарылан турар. Улан үдеан нонюр плашакалар бут буһарылан тураллар. Кепсетите сен үчөдө кабара хиддер. Онун улахан эти гастролу оңорук бут тоди така улан үдеага биһиге театр бутугар. Театр бутуле хеттере үйрөмүттере артистлар эмне? Онна беле учуталларга барандар отчёт курду бул вакта Москвага мен бу холбур жылдыстан семен апта шепкен мүлүлөбиттер он үйрөмүттер он эме отчёт вакта учуталга макталды бул вакта гастрол бутата. Ж
Кэрчэкэ бир.